Belai khano kha dukho nango aro jung khnawai mankha thangnai 27 tarigo vote paimani time dino Sunabati Reang nei chini bukhok khoroksa chini TWF ni belai active worker bo hatai kotor rogo bo thangjak ba thangnai road block rogo je kono jaga rogo bo thangoi joto jaga bono TWF ni ngoi bo amchoi ni ngoi thangoi tongo belai khano bokha dukhon nangmani bisingtina chungtina ro sopai mani bisingo ano phunklai honai boroni pabia chorani TWF ni block president chini bukhok shormilani bisingtui khlaioi bini kok ni bisingtui khlaina ang tini aro sopai mankha tai bini nok nukhungo thangka bini bwsa khorok ni tongo bwsa okra hingkai liver ni problem belai khano sak chaya bisik thamroka kha abono bo chung nai phailaika bini report doctor bokha chung bono kaham treatment khainani bagoi chung chaitok lainai tai chini bisingo phai sopaikha logeo no ani bwskango no borok phai sopaijak chini TTA chini madam Doli tai central ni executive ni secretary Swapnati Reang borok khorok ni phai sopaijak hingke aboni loge no angbo phaika phaimani bisingtino abo khaino chung nok nukhungo thui thangnai no to chung kaisa kifil rioi man phaiya phiaba amono chini chung khakchangma ya pharna bagoi chung oro tini phaika khakama jorao bo bini bwsa khorongni tongo kusu chla bwsa tongo 6 bosor kawai tongkha bo admission nungmaya kho borti rok khainani lama belai kheno hamya tui hamya lama krui tui krui electricity krui belai kheno chini Tipra sarok birmano klaijak chung abo tabo dadak sidak phai chung nugoi mankha chung gari thamogoi gari bathagrioi chung himmani prai 2-2.5 kilometer rok chung himklaikha himmani bisingono chung tini nugoi mankha tabuk chini takhok oro sopaijak je thuinai abruini bwsai rok tongo chini bwskango hingkai chini je yaksuk tui ang phaimani bisingtui ani personally ang bono kicha chbachurori langkha hingkai bwskango bini samung rok bahai khlaingnai bini bwsani porashuna rok bahai khlaingnai ang koimung tongnai o area ni MLA Bhogoban Das Mohashoy bobo phai sopaika hano oro nai thangpaikha ang bobai bini contact number naharka ang bobai kok salai communication ni bisingtui khlaioi bahai khlaioi o nok nukhungno chung chbachuro khlaimannai ang obono chaitok mani digi thangnai tai amahai khlaino chini TTA chini EM Doli madam bo phaijak boba haino tabuk aro tui hor kurui ni problem ni je lama hamya ni problem rongno tini obo bebak no suit langoi thangka abo bebak chini madam Doli bo nainai bini chaitok mani bisingtui khlaioi borok 11 family 11 family tongo o hapungo belai kheno kosto bo tongo tui hor belai kheno kosto borok nugoi mankha chung dadak sida asukna khamna okay